Ministériu Saúde reforsa fasilidade sira hodi fasilita servisu ne'ebé komprensivu ba kazu nutrisaun nian. Tersa-feira ne'e, Diretór Tékniku Sientífiku INSPTL, Frederico Bosco Alves dos Santos, ba jornalista sira iha salaun Elizabeth City 8 Manleuana, Dili. Ministériu Saúde iha responsabilidade garantia saúde públika ne'ebé di'ak ba populasaun sira, liuliu iha asuntu nutrisaun nian. No ministériu koopera ho ministérius relevante, inklui ajénsia sira ne'ebé durante ne'e apoiu Timor-Leste atu kontinua mellora servisu ne'ebé iha ona. Aleinde ne'e, Ministériu Saúde mós halo ona esforsu, liuliu reforsa rekursu umanu iha nivel territóriu nasionál nian, oinsá mak profisionál saúde sira iha koñesimentu ne'ebé ke atualizadu, no ajuda fali populasaun sira atu iha koñesimentu ne'ebé mak di'ak kona-ba asuntu nutrisaun nian. Diretamente husi Ministériu da Saúde, para atu bele garante saúde públika ida ne'ebé ke di'ak ba ita-nia populasaun sira. Iha kazu ida-ne'e, ba iha asuntu nutrisaun nian, Ministériu da Saúde koopera hamutuk ho ita-nia ministériu relevante sira, ajénsia sira ne'ebé ke apoia ita, ita buka para atu bele kontinua mellora prestasaun servisu ne'ebé mak iha. Husi parte Ministériu da Saúde nian, saida mak durante ne'e ita halo ona, maka ita reforsa ita-nia rekursu umanu a nivel territóriu nasionál nian. Ita buka para depois ita-nia profisionál da saúde sira tomak, pesoál da saúde sira tomak, iha koñesimentu ne'ebé ke atualizadu, atu nune'e iha sira-nia dezempeñu loroloron nian, sira bele fokaliza sira-nia esforsu tomak para depois bele apoia ita-nia populasaun sira bele iha koñesimentu ne'ebé ke di'ak kona-ba nutrisaun, saida mak nutrisaun ne'ebé ke di'ak, estilu de vida saida mak sira tenke halo para depois bele garante sira-nia moris ne'e bele saudavel. Atu nune'e bele atinje ita-nia metas nasionál. Iha sorin seluk, em termos de polítika, Ministériu da Saúde mós iha ita-nia planu, liuliu husi Diresaun Nasionál ba iha nutrisaun nian, ita buka para atu bele reforsa di'ak liu ita-nia fasilidade sira. Iha unidade de saúde primária, unidade de saúde sekundária, tersiária, ne'ebé ke ita oferese iha ita-nia territóriu. Iha diferentes nivel ida-ne'e, ita reforsa ita-nia fasilidade sira para depois bele fó servisu ne'ebé ke komprensivu ba iha kazu ida-ne'e, ba iha atu asegura katak. No Ministériu Saúde mós iha planu, liuliu iha Diresaun Nasionál ba iha Nutrisaun nian, oinsá mak bele reforsa fasilidade saúde sira iha kuidadu saúde primária, sekundária no tersiária iha territóriu Timor-Leste ho di'ak. Tanba ne'e, presiza reforsa fasilidade saúde sira hodi bele fó servisu ne'ebé komprensivu ba kazu ida-ne'e, atu komunidade sira labele sofre komplikasaun ruma husi nutrisaun nian. Ministériu Saúde mós sei servisu hamutuk ho grupu Feto Suporta Inan, oinsá mak bele sai hanesan liman-ain Ministériu Saúde nian, hodi pratika kona-ba nutrisaun ne'ebé di'ak. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.